Ya, pemirsa, Disnakan Kabupaten Sarolangun menyebutkan saat ini sudah temukan 50 kasus hewan ternak milik warga yang terjangkit penyakit ngorok. Pemerintah kabupaten berharap ada bantuan dari pemerintah Provinsi Jambi untuk melakukan vaksin terhadap hewan yang dinyatakan sehat. Belum usai penyakit mulut dan kuku pada hewan ternak seperti kerbau, sapi, dan kambing. Saat ini para peternak di Kabupaten Sarolangun juga dihantui dengan adanya penyakit ngorok pada sapi dan kerbau peliharaannya. Di mana menurut data yang disampaikan di Diskanak Sarolangun, tercatat ada sekitar 50 hewan ternak baik sapi maupun kerbau yang terjangkit dengan penyakit ngorok tersebut. Diskanak Sarolangun sudah berkoordinasi dengan Provinsi Jambi untuk mengatasi persoalan penyakit ngorok pada hewan ternak. Karena selain melakukan pengobatan, Diskanak juga meminta agar dapat diberikan vaksinasi kepada ternak yang masih sehat, sehingga penyakit ngorok tersebut tidak berkembang. Mulai timbul kembali, tapi kami tetap koordinasi dengan pihak provinsi. Kami tetap antisipasi, yaitu melalui tindakan pengobatan kemudian ternak yang sehat, vaksin. Surya Abadi, Jambi TV.